Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби! Хъвай, лъимал, тетрадазда жакъасеб къо-моцӀ ва нилъер цӀияб тема: тайпа цоял членалгун цадахъ гӀамлъул рагӀаби. РачӀаха ракӀалде щвезаризе, кинал рагӀабазде абулеб тайпа цоял членал? ХӀалчӀахъайги. БитӀун ккана нуж. Тайпа цоял членал абула предложениялда жанир жал цого суалалъе жаваблъунги рачӀунел, цого рагӀуда магӀнаялъул рахъалъги рухьун ругел рагӀабазда. Гьанже тӀубай, лъимал, гьитӀинабго синтаксисияб разминка. Нужеца гьаб предложение тетрадазда хъвай, кколелъул лъалхъул ишарабиги лъун. Ва гьединго нужеда гьенир ратизе ккола тайпа цоял членал, гьезда гъоркьа мухъги цӀазе ккола, лъимал. Гьев гӀемер кӀалъа-ралъай гьечӀев чи вукӀана, амма гьесда лъалаан лалабазул мацӀалда рохелги, пашманлъиги, рокьиги, тӀабигӀаталъул берцинлъиги бицине. Гьанже нилъеца бицина нилъер жакъасеб цӀияб темаялъул хӀакъалъулъ. Предложениязулъ тайпа цоял членазда цадахъ, гьезул магӀна гӀамлъизабизе, ай гӀахьал гьабизе хӀалтӀизарурал рагӀабазда гӀамлъул рагӀабиян абула. Масала, гӀамлъул рагӀабилъун ккезе бегьула гьадинал рагӀаби: кидаго, кибго, киналго, кисаго, кирего, щивниги, кибниги, киса-кибего. Ва гьединго цогидал рагӀабиги рукӀине бегьула, лъимал. Мисалалъе босилин предложение. Циндаго киналго рохана: Муслиматги, ГӀабдуллагьги, Къурбанги. Щал рохарал? Муслиматги, ГӀабдуллагьги, Къурбанги. Гьел ккола нилъер тайпа цоял членал, подлежащеелъун ккун ругел гьаб предложениялда жаниб. Гьел гӀам гьабизе, гьебго суалалъе жаваблъун бачӀунеб цойги рагӀи буго гьаниб. Щал? Киналго. Гьебги ккун буго, лъимал, подлежащеелъун. Гьеб ккола нилъер гӀамлъул рагӀаби. Хал гьабе, лъимал, гӀамлъул рагӀиялда хадур ккун руго тайпа цоял членал. Гьединлъидал тайпа цоял членазда цебе нилъеца лъезе ккола кӀитӀанкӀ. Гьеб ракӀалда чӀезабе. Гьеб буго нилъер цӀияб темаялъул нилъеда лъазе кколеб тарих. Тайпа цоял членазда цебехун гӀамлъул рагӀи бугони, тайпа цоял членазда цебе кӀитӀанкӀ лъола. Цойги мисал босилин. Гъурзабахъги, магӀардаги, лъарамухъдаги кибго гӀадамазул гаргар рагӀулаан. ГӀадамазул гаргар рагӀулаан киб? Хурзабахъги, киб? МагӀардаги, киб? Лъарамухъдаги. Гьанир нилъеда рихьулел руго хӀаллъун ругел тайпа цоял членал, киб абураб суалалъе жаваблъунги рачӀунел. Гьединабго цойги рагӀи буго, лъимал, гьаниб. Киб? Кибго. Гьеб кибго абураб рагӀиялъ кьолеб буго гӀаммаб магӀна киналго тайпа цоял членазе. Гьединлъидал гьебги ккола нилъер гӀамлъул рагӀи. Хал гьабе, лъимал, тайпа цоял членазда хадуб ккун буго гӀамлъул рагӀи. Гьединлъидал нилъеца гьезда хадуб лъолеб буго тире. ГӀамлъул рагӀи тайпа цоял членазда хадуб бугони, тайпа цоял членал лъугӀараб бакӀалда тире лъола. Цойги нилъеда лъазе кколеб баян ккола, лъимал, тайпа цоял членазда цебе гӀамлъул рагӀи бугони, хадур предложениялъул цогидал рагӀаби ругони, гӀамлъул рагӀуда хадуб кӀитӀанкӀ лъола, тайпа цоял членал лъугӀараб бакӀалда тире лъола. Мисалалъе балагьилин предложениялъухъ. Дагъистаналъул мугӀрузулал районазда ЛъаратӀа, ЧӀарада, ЦӀумада, ЦӀунтӀа нилъер магӀарулаз гӀумру гьабулеб буго. МагӀарулаз гӀумру гьабулеб буго киб? ЛъаратӀа, киб? ЧӀарада, киб? ЦӀумада, киб? ЦӀунтӀа. Киб абураб суалалъе жаваблъун рачӀунел хӀаллъун ругел тайпа цоял членал ва гьезие гӀаммаб рагӀи кир? Районазда. Гьеб ккола нилъер гӀамлъул рагӀи. ГӀамлъул рагӀиялда хадур рачӀунел руго нилъер тайпа цоял членал. Гьединлъидал нилъеца гьениб лъолеб буго щиб? КӀитӀанкӀ, битӀун буго. Амма хал гьабе, тайпа цоял членал лъугӀун хадубги нилъер предложение лъугӀун гьечӀо, гьеб жеги бачӀунеб буго. Гьединлъидал гьезда хадуб нилъеца лъола тире. РакӀалде чӀезабе, лъимал, гьеб гӀаламат. Гьанже нужеца тӀубай тетрадазда 126-абилеб хӀалтӀи, 64-абилеб гьумералда кьун бугеб. Нужеца гьанирги ралагьизе ккола тайпа цоял членал, гьезие ругел гӀамлъул рагӀаби ва нилъеца цебехун бицараб темалда рекъон, кколеб бакӀалда лъалхъул ишарабиги лъун, гьаб хӀалтӀи, лъимал, тӀубай. Гьалдалъун нилъер дарс лъугӀана, лъимал. Къо-мех лъикӀ нужее, лъикӀаб бихьайги, лъикӀаб рагӀайги.